السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفو première astuce sur Microsoft Word، يعني comment rédiger une lettre administrative. Voilà, donc على بركة الله nous commençons notre cours. Voilà, donc lancer Microsoft Word. Donc, pour saisir une lettre administrative, je dois contrôler d'abord les règles ou les premières règles de la mise en page. Donc, je clique sur mise en page, marge. Donc, أول حاجة c'est contrôler les marges ديالي. Donc, les marges par défaut, c'est 2,5 cm. Pour la marge en haut, la marge gauche, la marge droite et la marge en bas. Donc ici, je fais rectifier cette valeur 1 cm. Voilà. En bas 1 cm. Donc comme 1,5, 1,3. Donc une valeur personnelle tout simplement. Voilà. Voilà, donc l'orientation, c'est portrait, la page, c'est normal. Donc je peux par exemple page en VAV ولا deux pages par feuille ولا disposition livre ou disposition livre inversée. Donc je sélectionne normal, appliquer à tout le document, je valide. Voilà, première chose que je fais, c'est régler les marges. يعني الهوامش اللي عندي بربعة. Voilà la marge gauche, la marge droite, la marge au haut, au supérieur et la marge en bas. Donc لاحظوا معايا فيهم 1 cm pour chacun. Voilà. Donc la première chose, c'est dessiner un tableau. Donc غادي نحاول dessiner un tableau et enfin je désactive, je peux désactiver la bordure du tableau. Donc la première chose, insertion, tableau, dessiner un tableau. Donc je dessine d'abord un tableau comme ça. Voilà, jusqu'à... Donc نحاول نرسم هذا ال tableau هذا. Donc نحاول نزيد فيه شوية un petit peu. Voilà, agrandir un petit peu vers le bas comme ça. Donc باش zoomer un petit peu. Voilà, باش نشوف واش. Donc مازال ما وصلش en bas de page. Voilà, c'est bien. Voilà, agrandir le zoom un petit peu. Voilà. Donc, deuxième chose, j'active le bouton dessiner dans le groupe dessiner, يعني dessiner un tableau pour activer le crayon. Voilà, insérer واحد la ligne, petite ligne ici. Puis, تنمشي la première ligne, تنبارطاجي على جوج، يعني تنديفيزي على جوج، على deux parties, deux colonnes. Ensuite, je dessine une autre ligne en bas. Et troisième ligne. Voilà, ici, il y a de la partie, ما غنفيسيش donc يعني جوج deux parties يكونوا جوج متساويين. Donc غادي نحاول نخلي la partie droite تكون assez grande que la partie gauche. Voilà. Donc تنحاول نرسم داك le masque يعني ديال le texte, l'emplacement ديال le texte فين غيكون عندي، يعني هذيك la lettre administrative. Voilà, donc je désactive dessiner tableau. Maintenant, on va taper l'adresse de destinataire, pardon, l'adresse de l'expéditeur, يعني ديال المرسل. Donc la société Valvex par exemple, ici c'est une société. Hein. Voilà, entrée. Donc là, attention, quand je mets entrée, la touche entrée, donc Word, يعني غادي يحاول يدير لي هاد Valvex c'est un paragraphe. يعني ملي تندير entrée, ça veut dire هاد la marque هادي ملي تتافيشا afficher masqué، يعني هنا راه c'est un paragraphe. وهنا تنعرف هنا l'adresse ديال l'expéditeur، واخا تيكون فيها plusieurs lignes، خصها تحسب في un seul paragraphe. Donc ميمكنش ندير entrée entrée، لان غيكون عندي l'espace assez grand ونقدر ما يكونش عندك شي مزيان. Donc في هذه الحاله هذه، je tape shift entrée. Donc regardez, donc غندير shift entrée n'est pas entrée. Voilà, تلاحظ بان هاد la flèche هذا ديال entrée، بان راه درت un retour à la ligne, mais en restant dans le même paragraphe. Donc c'est ça le principe. Donc c'est shift entrée, donc pour retourner à la ligne, mais en restant dans le même paragraphe. يعني تنديرو رجوع الى السطر ولكن تنبقاو في même paragraphe. Voilà, donc غادي نكتبها لكم هنايا: taper shift، la touche shift هي ديك la flèche en haut، واحد la flèche en haut, plus la touche entrée. Donc هاد taper shift entrée permet de retourner à la ligne، يعني retour à la ligne seulement, mais en restant dans le même paragraphe. يعني واخا يكون عندي خمسة ديال الأسطر ولا ستة، تنبقاو في نفس الفقرة. Voilà. Donc maintenant on tape l'adresse. On tape l'adresse. Voilà, par exemple rue Blata. Shift entrée toujours. Donc 6600, code postal. Par exemple Clermont. Ferrand. Très bien. Shift entrée. Donc je tape ici tel. Deux points. Voilà. Donc ناخدو اي رقم tout simplement. Par exemple. Voilà. Donc, dans la deuxième ligne, je tape l'adresse de destinataire. C'est société, par exemple. Donc, service du personnel, société, je tape ici société, le nom de la société. Société Volvex. Voilà, pardon. Volvex. Donc ici, on peut par exemple transformer cette écriture par exemple en word art. يعني تكون واحد l'écriture اللي تكون donc اللي تكون design. Donc تنسيليكسيونيها comme ça. Clic droit, copier, pardon, copier le ciseau, insertion, word art. هنا بغيت ندخل واحد design على، voilà, CTRL V. Donc, pardon, donc on doit retaper هاد société Valvex. Donc اي شركه، donc من اي حاجه يمكن لك تابيها هنايا tout simplement، دير la centrer الى اخره. Voilà. Donc ici, j'écris par exemple service du personnel. Donc, quel est l'objet de cette lettre? C'est votre demande d'emploi, par exemple. Donc هما غيجاوبونا على demande d'emploi اللي درنا لهم. Votre demande d'emploi. Voilà. Clairement. Ferrand. Voilà, 2. Ici, donc par exemple, je dois insérer la date système, la date d'aujourd'hui. D'accord. Je peux يعني بغيت ندير واحد la date d'aujourd'hui, نقدر نطابي la date من ال clavier ولكن من الاحسن نجيبها من واحد bouton de commande, واحد le groupe insertion. Voilà le ruban insertion ou le menu insertion, le groupe texte, on a ici date et heure. Je clique sur date et heure. Donc هنا لاحظ معايا بان التاريخ خصو يكون محقق عندك, يعني ما كانش la date aujourd'hui محققه غتحاول تسيزيها من clavier. Voilà, je tape par exemple, je sélectionne deuxième type, deuxième format, mardi 11 mai 2021. Ensuite, on va rédiger la lettre. Donc là, تنديرو monsieur ولا madame ولا mademoiselle, ça dépend. Là, le genre ou le sexe de la personne. Donc ici, j'écris la lettre. Donc suite à la demande, voilà, d'emploi. Donc لاحظوا يعني ملي تسيزيو la lettre الله يخليكم les doigts, les deux mains, on travaille avec les deux mains. Donc ال clavier خصنا نقسمو على جوج, عندك la touche YHN هي la frontière, يعني après la touche Y, je dois utiliser la main droite, يعني نستعمل اليد اليمنى. Dans la partie gauche, on utilise la main droite, la main gauche, pardon. Donc هكذا باش تتقسم ال clavier. Donc YHN هي la frontière, هما الحدود. Donc اللي تيوجد avant Y خاص ب la main gauche, les touches après Y, c'est la main droite. Voilà. Vous avez déposé. ان شاء الله في الايام في فيديو تجي ان شاء الله نحاولوا ندير واحد le texte en arabe ونخدموا عليه حتى هو la mise en forme et la mise en page. دابا تقريبا غنخدموه français ولكن ان شاء الله غادي نوعدكم في les prochains six prochains TP غادي نديرو ان شاء الله شي texte en arabe ونديرو عليه la mise en forme. هادي عند نزول بعض الرغبات يعني المستعملين, يعني خصنا نستعملو اليوم حتى اللغة العربية كذلك. Un texte écrit en arabe, voilà. Pour un poste de, voilà, poste مثلا technicien ولا ingénieur ولا n'importe ولا comptable. Donc خلي des pointillés. Voilà, nous avons le regret, par exemple. De vous informer que votre candidature. Donc par exemple candidature غلطت درت فيها مثلا CO مثلا. هنا ال Word عنده واحد l'astuce ديال la correction automatique, candidature. Voilà, regardez, à ce poste هنا درت واحد commis une erreur, هنا درت واحد الخطا مثلا ديال l'orthographe. Donc نشوفوا واش Word il est capable de corriger ça ou non. Donc circonflexe chapeau, voilà, être retenu. Donc là, la correction, j'ai plusieurs méthodes. Donc la méthode donc la plus simple, c'est on clique droit. Voilà, on positionne le curseur sur candidature, clique droit sur candidature et je clique sur candidature. Voilà, première méthode, des méthodes simples. Donc je fais annuler. Deuxième méthode, j'active, يعني je sélectionne هاد le mot هذا هو اللي erroné. J'active le menu révision. J'ai ici dans le groupe vérification عندي واحد l'outil سميتو grammaire orthographe, تنكليك عليه. Donc هاد grammaire orthographe تيعطيني هنا candidature sans s, avec s. Donc هنا تنشوف le mot à votre candidature, donc singulier. Donc نحاول نكليكي هنايا على هاد candidature, هنا je clique sur modifier. Donc regardez, عندنا واحد ال commande هنايا modifier, يعني في هاد le volet تيتسمى le volet ديال la correction d'orthographe, volet تي ديما تيتافيشا في la droite, تنكليك على modifier. Donc لاحظوا معايا بان candidature تصلحات. Troisième méthode اللي ما تعرفوش بزاف ديال المستعملين ديال الحاسوب. Donc هنايا عندنا واحد هنا في la barre d'état, regardez ici en bas, عندي page sur un, عندي واحد l'icône هنايا, لاحظوا معايا واحد l'icône راه نديرها بحال واحد le livre ياك. Le flic 3 هنا كاين erreur de vérification trouvée. Cliquez ici et cliquez pour corriger. هذا واحد l'infobulle, un petit message اللي تيخرج لنا في هذا le bouton. Une fois تنكليكي simple بلا ما نسيليكسيوني, واخا ال curseur يكون محطوط مثلا هنايا في ال premier paragraphe, تنحاول ندير مثلا هادي, تيمشي ليا directement le mot erroné. وهنا في هذه الحاله تعطينا le volet à droite. تنحاول نسيليكسيوني soit candidature الاولى ولا candidature الثانيه, تنكليك تندير la même façon, c'est donc هنا تعطيك حتى ال synonyme ديالها, regardez, candidature. Donc لكن على هاد ال puff. Candidature. Voilà كيفاش تنقراوها. Donc نعاود. Candidature. Voilà, c'est aspiration, exigence, prétention. يعني بالعربيه هي الترشح, تنقولوا الترشح ديالك مثلا que votre candidature ولا الطلب ديالك. Donc je clique على modifier. Donc لاحظوا معايا هي modifier. Donc كاين plusieurs façons pour corriger une erreur orthographique ou grammaticale. Voilà, دابا ساليت الفقره الاولى, تندير entrée pour commencer deuxième paragraphe. Donc nous conservons, voilà, ça y est, conservons rapidement, voilà, conservons cependant votre demande en attente. Voilà, يعني غياخدونا الطلب ديالنا و في انتظار يعني واحد ال poste جديد على حساب ال candidature. يمكن ديك الساعه نديرو un petit rappel, واحد l'entretien مع هاد الشخص هذا. Donc dans le cas où un poste correspond, يعني voilà, هنا تيجاوبو, يعني في حالة الا كان واحد ال poste هنايا, donc où un poste correspond correspondant. Voilà, ديما تنسمي هنا les deux mains à votre qualification. Je trouverai voilà, la saisie راه تجي مع الوقت. Donc باش voilà, خصهم تحاولوا في الاول, في ال début, pour les débutants, يعني يحاولوا يشدوا un texte ويعاودوا يكتبوا plusieurs fois باش هو يحفظوا ال clavier وما يبقاش يشوفوا ال clavier, يشوفوا جوج كلمات ثلاثه ومن بعد يدير la saisie. واخا يرتكب اخطاء ماشي مشكل, من بعد غادي يصلحوا باش هكذا يميتريزي la frappe, باش يمكن يتقن la frappe. خصو ما يبقاش يشوف كلمه لكلمه, يشوف مثلا بحال هذا nous ne manquerions pas, nous ne manquerions pas. انا دابا قريتها في فراسي, صافي شديتها, درت فيها خطا من بعد نصلحها ماشي مشكل. Pas de vous en avertir. Voilà. Très bien. Donc, pour le directeur des personnels. Pour le directeur de personnel. Voilà. Très bien. هنا تتبقى la signature. Donc هنا يمكن ندير واحد la signature numérique, insertion, تمشيو ل forme, عندنا واحد l'outil هو dessin à main levée. Voilà, dessin à main levée, تعطيك واحد plus واحد crayon plus, voilà, وتدير واحد la signature numérique tout simplement. Donc je répète, تافاسيها. Donc insertion, menu, bouton forme, voilà, dessiner une forme. هنا تعطيك واحد l'infobulle qui يعني qui montre le rôle de ce bouton là dans le groupe illustration. Une illustration, ce sont يعني بحال des images, des graphiques, ainsi de suite, capture du smart art. Voilà, dessin à main levée. Voilà, تندير la signature ديال par exemple هذا ديال ال directeur. Donc دابا انا طابيت la lettre. Donc هنا عندي واحد assez espace, هنا تنحاول دابا نغيدوي هاد la taille ديال ال tableau. Donc تنجي لهاد la ligne, la bordure en bas, voilà, تيخرج لي واحد curseur فيه deux flèches noires, واحد en haut واحد en bas. Donc تنبقى نكليكي glisser vers le haut, voilà, باش نوبتيميزي هاد la taille ديال الطابلو, يعني غنكون حد هنا. بركه باش ما يكونش. Voilà, donc la lettre, la police خصها تكون عندهم واحد donc ديما تنكتبو ب la taille 12 12. Voilà, la police, c'est Calibri ولا Times New Roman. كان يعني في la version القديمه كنا تنكتبو Times New Roman ولا مثلا Word 2013 الفوق راه Calibri هو la police par défaut. من عنده l'XP 7, je pense كاين Times New Roman هو اللي كان. كنا دابا في 2013 الفوق، يعني version 2013 ولا 2010, je pense, Word 2010 الفوق، l'Office 2010. Donc Calibri هي la police par défaut. Voilà, donc هنا ممكن ندير مثلا ندير 14، ماشي مشكل. Voilà, هي la taille 12، من الاحسن نديرو 12, c'est mieux باش يكون عندنا police standard يعني pour la lettre. Voilà, donc هادي تنصلحو ajouter dictionnaire. الا كان شي mot مثلا tel qu'il est تنقولوا له ajouter au dictionnaire. Donc je répète، هنايا مثلا بلاطة ما كايناش la signification ديالها، ما كاينش التعويض، بغينا هاد le mot يبقى كما هو، donc تنقولوا اما ignorer tout ولا ajouter au dictionnaire. الا كنا غنكتبو plusieurs fois يعني في les prochaines lettres، من الاحسن نديرو ajouter au dictionnaire. Voilà, donc هنا كتبت la lettre ديالي. هنا خصنا واحد la justification نديروها ضروري في la lettre، خصك دير واحد la justification. تتمشي تسيليكسيوني le texte, puis يعني dans le groupe paragraphe, sélectionner ce bouton-là، تندير justifier. Très bien. ولا تندخلوا لل menu، تندخلوا la boîte de dialogue، يعني je peux ouvrir la boîte de dialogue de paragraphe en cliquant sur ce bouton là. Donc affiche la présentation des paragraphes actuels. Donc هنا تندخلوا la boîte de dialogue او autre، مثلا بغينا نديرو autres outils, autres boutons pour avoir ولا pour savoir autre commande ولا autres outils اللي كاين في groupe paragraphe، تندخلوا عبر هاد la flèche هذا. Voilà, هنا عندنا justifier، عندنا droite، عندنا centrer، على حساب. مثلا تنديرو justifier، نقدروا نديرو retrait première ligne، يعني تتكون بزاف هادو في les lettres administratives، مثلا بحال demande d'emploi ولا demande de stage ولا note service. Donc première ligne تتكون 1,25 par défaut، تقدر تزيد تنقص هنايا ولا تزيد فيها. Donc tout simplement, donc تتخليها par défaut, c'est 1,25. هنا l'espacement après تيكون standard 8، تقدر تزيد فيه، دير فيه مثلا 12 points ولا 18 points. ولا درنا مثلا 18 points, OK. لاحظ بان l'espace تزاد ما بين les paragraphes. Donc من الاحسن la moyenne, c'est entre 6 et 12، ولا دير 8، تقدر دير 8، تدوز مزيانه، تدوز مزيانه, parfait. يعني تتفرق ما بين الفقره الاولى، يمكن لك تقراها à l'aise، يعني ما بين الفقره الاولى والفقره الثانيه والثالثه والرابعه. نلاحظوا معايا هنا première ligne، كاين واحد l'alinéa ديال première ligne de 1,25. Je peux modifier aussi retrait de première ligne à partir de la règle horizontale. Je clique ici, je mets le curseur première sans sélection, au début du premier paragraphe. Voilà, je clique sur cette petite flèche en haut. Voilà, à droite, cette petite flèche pointée vers le bas. Et une fois je pointe, لاحظوا معايا واحد ال message تيبان, c'est un infobulle, retrait de la première ligne. La flèche, petit triangle اللي en bas, c'est retrait négatif. Voilà. Et le carreau qui est situé ici, donc c'est le retrait à gauche. مثلا نكليكو في ال carreau، نشوف شنو غيوقع. Donc لاحظوا معايا بان الفقره كامله زادت، يعني مشات من هنايا، يمكننا تديبلاسا كامله، يعني هذاك ال carreau تيتحكم في الفقره كامله، يعني في الفقره كامله. الا درنا هذاك المثلث اللي راسو الفوق، يعني le retrait négatif، شوف شنو تيوقع. Pardon، تيبقى première ligne stable، يعني fixe، ولكن les autres lignes sont bougées، يعني les autres lignes تيتحركوا. Donc تنحاولوا نرجعوا à zéro، يعني noir zéro. دابا نشوفوا هذاك le triangle situé en haut. Donc لاحظوا تيتحكم première ligne، هذاك هو اللي بغينا حنايا. Voilà, من الاحسن باش ناخذوا العبار غدا تنمشيو عبر la fenêtre وتنديرو positif 1,25 باش يعطينا العبار هو هذاك. Voilà, donc دابا ساليت ال paragraphe ديالي. Tu peux changer la police، ماشي مشكل، غير خصك دير شي طريقه، شي بوليس اللي يكون très lisible، اللي يكون مفهوم، ما يكونش فيه design بزاف وفيه بزاف ديال. Voilà, دابا شنو بقى لنا باش نختمو مع هاد la lettre، مع هاد l'astuce هذا الاولاني ديال comment rédiger lettre administrative dans un tableau. هذا هو. Tutoriel ديالنا. Donc نحاولوا دابا ديزاكتيفيو هذا الكادر هذا. الا درنا l'aperçu, شوفوا معايا l'aperçu avant l'impression. Donc نزومي un petit peu. Donc تيبان لنا طابلو, يعني مصوب tableau. Donc ترجع voilà, دابا غنديزاكتيفي la bordure. Regardez, تنسيليكسيوني le tableau. Donc هنا قبل ما نحيد الطابلو, الله يخليكم, واحد الحاجه مهمه خصنا نعرفوها, واحد l'astuce. تنمشيو disposition, يعني outil de tableau, تنسيليكسيوني tableau à partir de ce bouton-là وتمشيو disposition. عندي هنا واحد propriétés, خصائص ديال ال tableau. Donc هاد le tableau هذا كاين طابلو, كاين ligne, colonne, cellule, texte de remplacement. تمشي للطابلو تندير له centrer باش يكون وسط la page, باش المسافه اللي تتكون في la gauche هي المسافه هنا ما بين la marge, يعني ما بين la partie de sélection ديال la page, يعني من هاد la partie هادي la partie تتكون c'est la même. يعني اي texte توجد avant les marges ما تتطبعش. يعني هنايا واخا نكتبوا اي حاجه ما تتمكنش تطبع لينا. Donc خصها تكون داخله لهاد la zone هادي, يعني هاد la partie blanche. في la règle هادي la partie imprimable, donc يمكننا تطبع. Donc تنمشيو دابا لهاد sélectionner tableau à partir de ce bouton-là ولا تنكليكي في اي cellule, تمشي voilà, تمشي disposition وعندي ici sélectionner tableau. Donc يمكن نمشي نسيليكسيوني tableau tout simplement. تنكليكي sur هاد ال bouton sélectionner, عندي la cellule, la colonne, la ligne, تمشي للطابلو باش يتسيليكسيونا entièrement. Voilà. Donc في هاد الحاله هادي, donc غادي نمشي création, عندي واحد ال bouton سميتها style de bordure ولا bordure. هيا تمشي لل bordure, كاينه aucune bordure. لاحظوا معايا, تمشي لل bouton نعاود, donc تنسيليكسيوني طابلو, عندي outil de tableau, كاينين جوج, كاينه création وكاينه disposition. Donc لما لقيتيش انت ال bouton او l'outil اللي غادي نخدم به في création, تتمشي ل disposition والعكس صحيح. الا لما لقيتش disposition تنقلب في création. Donc les deux cas sont justes. تمشي دابا création, الى عندي بها الغرض تمشي لل groupe bordure, عندها واحد la commande ولا واحد l'outil سميتو bordure. هنا تنقلب bordure inférieure, هنا تنقلب على aucune bordure. Voilà, تنسيليكسيوني aucune bordure. واخا تيبان واحد traçage, donc راه ما تيبانش, ولكن في l'impression ما غاديش يبان لنا. Donc ملي تنديرو l'aperçu, la lettre غتخرج لنا comme ça. Donc دائما تندير l'aperçu, نوصيكم يعني في ال Word هذيك l'aperçu تخدموا بها بزاف, لان الا تعطيكم les règles générales, يعني le statut général ديال votre document, يعني واش مازال عندك assez d'espace pour saisir autre chose ولا هادي ما مقاداش الى اخره. Donc تتكونترولي la partie entière ديال votre document في هاد la page هادي, يعني في هاد la mise en page, pardon, l'aperçu avant l'impression. Donc كي تنكونسلتي, voilà, تلقى la lettre ديالي مكتوبه مزيان مقاده الى اخره. صافي, الا كانت مقاده تنمشي ندير imprimer. صافي, تنخرج sur l'imprimante. الا كان ديال l'imprimante راه غادي تامبريما automatiquement, يعني la page en cours. Voilà, تنوصلوا للنهايه ديال هاد l'astuce هذا. Donc, merci de votre attention. إن شاء الله, la séance prochaine, إن شاء الله, إلى درس مقبل بحول الله. خليتكم راحة, إلى اللقاء.